Tus dub no yeej txawj ntaus kawg kawg. Tus dub no yeej txawj ntaus kub kawg na. Ua tag txhob, txhob zoo na. Xas loos pis mawb lawm na. Ntxhais Cab nyob zos Noob Kiab tus na. Peb zaug nram no na, rau hauv tus ntiav na. Leej laib haum tag nrho na, peb zaug plaub zaug na. Tus dub txawj ntaus kub kawg, hab txawj siv kub, nws plaj kawg. Nws nkauj heev koj, heev heev na. Nws cov nyuj mas nws ntsaum txhov qab. Ob tug nyuj no kuv saib sab txaj heev, yog lawv cov. Tus, koj tsis sib nyob puag li ko lawm, ua cas mus xa tuaj koj tsis tau. Yog sim luag mas zoo saib lauj. Kuv ib tug luj tus miv. Tso ntseg ua hom koj na, tso ntseg nkaus. Koj tus has tas Yeej Soob zog ne, koj tus yog cov tus miv siv kub tes thiaj nrau tsis loj heev. Hnub yog tas taj yog chaw ib ntxhab zog tes, tas los tes ntshe tsis nyob yawg, puas yog taj thaum. Nws kuj paub ntag, nws twb tuaj nws mus los qhov taj. Cas koj tsis tuaj tod koj tus tsis khuab, cas nws mus piag li. Tau ntshai sai ua tus, heev ua tus, nws zoo ntag. Heev tiag tiag. Yog thaij li no xwb, txhais xov tooj tsis tshua pum. Nplag lawm, nplag yuav cuab tsog cem, yuav cuab cem ces ntaab lawm. Tom koj tsis tso los, tom koj. Nws puas kub xwb na. Nws puas kub xwb. Nws kub lug no ua ces twb yog ntau tshaj ntau. Hab miv hab li. Cov tom tus kiv na, has cov me nyuam puas nyob tom tus laj kab tsiv mas. Cov tom tus laj kab ko tsiv lawm, tus me nyuam tom ko na. Saib tus dlub laub tsis los ne, tus txho laub mus xwb ne. Mus tuaj tod mas xyab, tuaj tod lug tom no mas, tod tom koj qhov zes laj mas zes laj tab sis nws ua tsaag ne. Puab tom koj mas. Puab tom koj lug, puab tom koj lug. Koj thaij tsis los as? Xiv zog tas muab tso rau tshav ntuj kub zog lawm. Tuaj ntawm koj, tuaj ntawm koj. Lub qhov pluav kuv tej neeg coob coob. Txhob pem no, txhob pem no, tsis mus no koj lawm, yog koj tsis yog chaw lawm. Saib mus no. Nws los yeej tawv kawg nkaus na tus dlub dlub. Sab tuaj sab ntawm no, sab tuaj sab no, mus sab ntsa nws lug pem no, tsis pub mus ntsa. Tus dlub dlub mas yeej tsis xiam tiaj li. Sab me sab mus tuaj ntsa kuv nws ntsa lug, mus mus lug lug qhov no xwb na. Tsis mus koj thawv lawm. Yog lawv tham nkauj xwb. Tiag. Tiag. Ob tig. Tsis ob tug peb tug. Koj vam tsis yog ne, tig tsis yog nkauj Hmoob qha ne. Peb tham. Me kwv tus loj. Tus me no kwv tus loj lawm. Yog paub tuav lawm. Tawg kawg li hab. Nws yuav pauj li cas tom qab na. Tshaj plaws li lawm na. Tus dub dub no, tsis tau paub xyov tus twg yeej tus twg yuav swb na. Tag os. Npaj na, ob tug nyuj npaj sib ntsib tom xeev na, yuav sib ntsib tom xeev. Leej twg tuaj heev npaj na, xyoo tshab no tom xeev. Npaj sib ntsib rau xeev khuam na. Yeej tsis swb li na. Hluas nkauj tid ne. Peb pab mus tham hluas nkauj tid. Ya loo lawm no, tus kub kub txav loo xwb no. Tus xo xo tus kub es nws ntshab ntshab tsis txhob. Me ais xwb ua zoo zoo lawm. Siv kub, siv kub, siv kub thiab cas los tau. Pom kuv liab plaub xwb no na. Nws tsis txawj kub no na. Yog nws yog lam luaj ces kuv tau qhia no na. Peb xyaum yug na, no na. Ob zaug zaum no, liaj zaum no ob zaug na. Ua kub tus tais koj los, kub kag, kiag hab los. Nco heev tag li. Muaj lub siv kub chaw xwb na. Tus xo xo mas to tas li na tam sim no. Tshaj plaws li na. Sim kub, sim kub. Tab nrog plab neeg heev os hos. Tab nthaib tsis los. Ntawd tsis pum ntsis saib yog. Koj tsis pum hos. Tus tsho no mas ob kub tshais nkauj ntawm pw no na, tiam sis mas nws ho tsis nyob ntawd na. Tus dub no nws ntxeev ob zaug lawm, tab sis mas nws yeej tsis ntshai li na. Tawv tiag tiag na, ob tug nyuj no tawv yam nkaus na, ib tug ntxeev ob zaug ib tug mas kub ob teg tsis hle, tab sis mas tus twg los tus tsis nyob li na. Tom xeev nraum ntse khiav tas na. Mas kub ces kawg khiav ho ntxeev liaj npaum ntawd ces kawg khiav xwb. Nyuj mos mos xwb na. Nyuj mos xwb na. 5 xyoos thiab 6 xyoo na ob tug nyuj no na. Tau ntug li na, cov pom no nyuj xwb na. Saib na, tej no saib puas paub sib ntaus na ob tug nyuj no na. Tus dub no mas ho puag kub nyiam to zog puag kub xwb na. Thiab nws mag qhov tias ntxeev liaj tus tsho no muab plab me ntsis xwb. Thiab nws lawv xyaum kub na. Yog tsis tawv mas puag nram mas mas tsis nkaus los. Ob nkuas na. Qhov tab mas tshwm plawg koj, kub tab tus nyom na os. Tsis laim lauj. Saib tshaj plaws. Tus nyuj no mas nrau thib no mas tshaj plaws li na. Nrau hnub no kuv xav tsis muaj tus nyiaj tus swb nyiaj kawg muab kem thiab na, tam sim no tsis kem zoo li nws yuav sab heev lawm. Nyuj no nrau tas tas. Ob tug no mas li yuav tseem txhob lawv tsam nws dlha lawm. Koj nws xyum kom tau da. Txhob dlhau no tseem ua xwb tiag. Tab sis tsis tas nws tuav lus kuv tias laj os, yog koj lawv thaub tuav koj yug tsis tuj li. Lub cev heev os. Nws no lub yug kiag lawm tab mas nws ua lawv. Coj nws mus nrau pem ko. Tsis tau swb, tsis tau swb, tsis tau swb.